Okay, ndaona timapeji tambiri pa Facebook pa timapeji tomwe tili ta anthu wambati akunena kuti ati Donald Trump walesa mathanyula ku America. Pepane Malawi ndabwera kusakhonza zolakwika. Donald Trump sanalese mathanyula ku America iyayi. Mmene ndikunena pano Donald Trump mu timu yake wasankha anthu awiri amene they are openly gay. Deputy National Director wa Intelligence ndi wina wake ku Treasury uko. Billionaire wina wake. Ndi Donald Trump kodi walesa chani? Chimene walesa Donald Trump palibe, wangonena kuti ku America kuyambira leroli mu executive order yake magenda azikhala awiri wokha, male and female. Mwamba ndikupanga court zimene wanena iye sindikunena zimene zili pa ground ya chifukwa choti sex ndi gender sizofanana yayi. Amene munaphunzirako social studies, anzanu fe social studies tinashaftika. Sex ndi the art of being male or female. Chimene mabadwa at birth. Gender ndi chimene society imaupanga expect kuti ukhale. Okay? Nde ku America kwa kanthawi akhala akupanga recognize magenda ambirimbiri. Ndi pamene pakubwerera chani kuti LGBTQIATS plus. Okay? Ndi anthu amafunsa kuti kodi LGBTQA kachanjani kundi chani? Machita mwayi lero ndi mood. L ndi lesbian. Lesbian ndi akazi amene amafira akansa zawo. Ndikuziwa zoti amama wambiri zama gays amadana nazo koma ikafika nkhani ya lesbian magayi amafira hepe. Okay, kuli lesbian. G ndi gay. Gay ndi amuna amene amafira amuna anzawo. Then ikuli chani? B, bisexual. Bisexual ndi bi ndi zinthu ziwiri, biannual, bi chan. Bisexual ndi munthu amene lero afira azimayi, mawa afira amuna. Olo mzimayi amene lero afira azimayi anzake, tsiku lina afira amuna. Amene ndi ma bisexuals. Okay? LGBT. T ndi amene walesa Trump. Okay? Transsexual. Transsexual ndi munthu amene wabadwa zimayi, munthu amene wabadwa mamuna, koma thupi lake safira comfortable, amaona ngati kuti wabadwira thupi lolakwika. Okay? Imene amati chani? Gender dysphoria. Gender dysphoria. Ifeyo ena amuna fe ola ambiri ku Malawiko ndi amene munganene kuti ndi chani? Ndi gender euphoria. We are happy to be born male or female or whatever we are. Koma ena amaona ngati kuti munthu ineyo ndinabadwira muchigubu cha munthu olakwika. Ndamapita ku chipatala amamwa ma hormone blockers, ma hormone oti amapangisa munthu kukhala mzimayi, ma progesterone, estrogen, chanjani kuli za science kumeneko. Amaziblockers zimene zijazi ndikuyamba kumwa ma hormones achimuna, testosterone ndikumera akaka kenako kusanduka chani? Kusanduka mamuna, amakayikisa mabere, amakayikisa nyini. Video ndi ya science sikutukwana. Amakayikisa mabere, amakayikisa nyini. Example ya transsexual ndi munthu ngati Bruce Jenner. Bruce Jenner anabadwa mamuna. Anali dolo ndithu anawina ma Olympic medals. Bruce Jenner ndi bambo wake omupeza mkazi wake wakale wa ndani uyu Kanye West, chinkazi cha mbina ichi amati chindani Kim Kardashian. Ma Kardashians aja abambawo wapeza ndi ndani ndi Bruce Jenner. Bruce Jenner atakhala kwa kanthawi anaganiza zotani zosanduka mkazi, ndi anapita kukapangisa ma operation. Panopa ndi Catherine Jenner. Panopa ndi Catherine Jenner wali madala ena akuyendesa ka drone ndi chiki yawo. There you go.
pali madala ena akuyendesa ka drone. Okay, ndipo panopa Catherine Jenner uja ndi what you call transaction. The Trump wanena kuti ngakhale Bruce Jenner ayo panopa anasanduka mzimayi, koma lamulo la America silikulola silipanga recognize kuti iye uja panopa ndi mzimayi. Akunena kuti chimene unali iwe utabadwa ndi chimene boma lizinena kuti ndiwe. Okay, nemuziwa zoti kale kunali magenda masex awiri basi kumalo ambiri, kunali male or female basi. Ndi akunena kuti kuyambira lero boma la America lizingonena kuti male or female. Then Donald Trump walesaso ma transsexual anthu osintha sex kuti asapite kukagwira ntchito ya usilikali. Then wanenanso kuti ku prison kuja amanyika ma section angapo, anena kuti iyayi kuzingokhala section ya mawo amuna, section ya mawo akazi. Ndeka munthu ayikisa mabere ndi nyini ndikumwa ma hormones wasanduka mkazi ndithu akukolopola ndikukuponya ku cell ya chani ku prison ya amuna. Of course ndiye mawo akumene kwaufira, koma ndi zinthu zochitisa mantha chifukwa chakuti ikafika nkhani ya science, okay, gender dysphoria ndi matenda ndithu. Gender dysphoria ndi matenda ndithu, ndipo anthu ena amatha kuzipa chifukwa choti anabadwira muthupi la munthu wina, and then anthu ena amapita mpaka na kumene koko kuma operation. Kumalo ngati ku Thailand kuliti ana tambirimbiri timene amati ma lady boy. Ku Philippines ndekuli anthu mbwere oti amazifira chonchi. Okay, tipitirire ndeti nali pa T, then kuli I. Anthu ngati achina Caster Semenya munamva apo, amene ajawa ndi intersex. Munthu amatha kubadwa ndi ziwalo za mamuna ali mkazi, amatha kubadwa munthu ali mkazi koma kumapezeka kuti akuoneka ngati mamuna ndithu. Chilichonse chimene akupanga ngati mamuna, ma hormones a amuna to. Ndiyoti mpaka panopa Caster Semenya uja akamathamanga amanena kuti ya iwe kuthamanga kwambiri mu magazi mwako muli testosterone kwambiri. Testosterone ndi madzi amene amapezeka ndi amuna. Testosterone amene uli nayo ndi wambiri kwambiri kuposa aliyense mzimayi. Ndiyo kamathamanga zikukhala ngati kuti azimayi onsewa akuthamanga ndi mamuna, koma munthu uja ali ndi nyini. Ndi zimene zimapangisa kuti anthu akhale confused. Ndiye kodi magenda awa alipo angati? Inuyo munena kuti alipo awiri, koma tanena kuti pali anthu ena amabadwa ndi chani, ndi ziwalo zonse. Pali anthu ena amabadwa mamuna koma munthu ndithu kulobodoka kuyenda ngati mzimayi. Pali anthu ena amabadwa mkazi koma chimunthu cha zitho ngati chani, ngati mamuna. Ndiye kuli ma intersex kumeneko. Okay, kuliso chani LGBT. Ndi asexual. Asexual ndi fanzina yake kuti olo chinkazi cha thako chivule chikhale apo samachifira yayi. Mafana awo ndi kuti sexual function yawo sigwira basi mutu mwawomo za sex nje ndi ma asexuals amene. Amba kuliso chani LGBT. Ndi zambirimbiri you can google plus chakuti kumene koko. Ndiye Trump sanalese mathanyula ya mathanyula. Trump sangalese chifukwa chakuti kale nthawi yomene yachina Martin Luther ija atavuta ma 1960, I think ma 1962 zinavuta, kunali ma riots mukuziwa kuma anthu mamacha tikufuna ma rights. Azimayi sonawo ma rights hapo. Ndi anapanga guarantee using Supreme Court kusainidwa ndi president wakumeneko. I think nthawi imene anali Lyndon B. Johnson. Anasaina Johnson uja ndikupanga kupereka ufulu woti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, akuda ndi oyera, azimayi ndi amuna, komanso kuonjezera kuti magays. Amva? Ndiye magays ali protected ndi constitutional amendment ya ku America kuli Civil Rights Act. Koma kuti ayichose pafunika kuti azeleso mu
parliament yakumeneko ma congress ma legislative bodies. Of course ma Republicans ayamba kale kupanga plot kuti athetse gay marriage nde mwina kusogolo kuzitheka akadutsira mu machani ma congress mu parliament ipite ku congress ipite ku house of representatives ndikupanga repeal act yopanga protect ma gays. Koma muziwa zoti ma gays ma protections awo ali limodzi ndi anthu akuda nde akapanga chani akapanga repeal civil rights act anthu ambiri akhala tchero kunena kuti mukufuna kupanga chani chifukwa anthu anayivutikira ma civil rights anthu anaferapo including bwana Martin Luther. Nkhani yake ndimeneyo nimene mafuna ndipange clarify kunena kuti Donald Trump sanalese mathanyula ya Donald Trump wangonena kuti the US government will recognize only 2 genders. Koma iyo ni misnomer akunena kuti the US government will recognize 2 sexes. Ma sexes awiriwo amene ali male and female. Koma in terms of gender ili pa spectrum pali anthu ambirimbiri ku Malawiko, you can just look around muwaona. Anyway, ndine Morton Baya ndimakonda kupanga tima video tangati tambiri kuunikira anthu this and that and mene kobwerera Donald Trump akuti pasazoyankhula chifukwa ndiye akupanga poisoning the well, kuyika zinthu zambirimbiri zoti kuzikamba tsiku limodzi sungakwanisi. Anyway, cheers.